سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita. Kembali kita dikumpulkannya di majelis ini, di tempat ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa kesalahan kita zahir batin, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa berikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga kita berada dipanjangkan Allah umur dalam taat ibadah kepada jalan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keselamatan di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Pasal ke-14, ya, cara salat jenazah. Lapas niat salat jenazah orang tua dalam kurung sudah balik, usalli fardhal kifayati ala hadhil mayyiti mun bibinian hadhil mayyitati arba'a tahbiratin imaman jadi imam, makmuman jadi makmum lillahi ta'ala. Niatnya aku sembahyang fardu kifayah atas ini mayit laki-laki atau mayit perempuan, 4 takbir jadi imam atau jadi makmum karena Allah Ta'ala. Jadi ini pasal ke-14 adalah cara-cara salat jenazah. Bila mengenai inggih mendapati akan seseorang akan kematian, maka wajib fardu kifayah kita yang hidup. Napa? 4 macam. 1. Memandiakan, 2. mengapanakan, 3. mensalatkan, 4. menguburakan. Nah, itu fardu kifayah. Makanya ngarannya salatnya salat fardu kifayah. Nah, nggih. Atau salat jenazah. Nah, nggih. Terkeluar yang akan datang itu daripada orang yang kafir. Orang yang kafir jelas sudah napa cuma dimandiakan inggih, cuma kan wajib cuma dimandiakan inggih, boleh katanya boleh dimandiakan inggih, kemudian mengapanakan dan menguburakan, haram mensalatkan mun orang kafir. Inggih bujurain, karena kalau mensalatkan itu isinya doa, kita mendoakan kebaikan lawan si mayit dalam sembahyang kifayah tadi. Otomatis bila mana kita mensembahyang akan mensalatkan berarti kita mendoakan, haram hukumnya. Alah, nya kitu enak. Inggih kita kada boleh, inggih kita menghormati agamanya, menghormati ibadahnya, cuma kita tidak membenarkan akan keyakinan inya, dan kita kada mau mendoakan kebaikan lawan inya, walaupun kita kada boleh mengganggu lawan inya. Yalah. Inggih, makanya kan dalam syariat walaupun inya memberikan salam lawan kita, assalamualaikum, kita jangan menjawab waalaikum salam.
Ya Allah, kenapa garang? Karena ketika kita menjawab otomatis mendoakannya selamat. Kan assalamualaikum, mudahan keselamatan atas engkau. Waalaikumsalam, dan atas engkau keselamatan juga. Kan macam itu kan sahutannya teh isinya teh. Nah, lalu kita dalam syariat kita kada boleh menjawab. Bapak nggak ya Pak menghormatinya aja barang aja sam. Kan kita tuh itu sam. Artinya asal ada sam-samnya juta. Ya kah? Nah inggih. Nah lalu disinilah nang sebagian ulama inggih kada membolehkan baik selamat hari Natal ya kah? Inggih itu kan membolehkan. Nah kenapa garang? Karenanya kan selamat. Nah, dan kita kalau yang kita berikan selamat berarti mendoakannya selamat. Secara kada langsung memadahkan inya bujur gawiannya. Secara kada langsung. Nah, kada usah selamat Natal. Ya lah inggih. Maka para kawan tahun baru. Nah, jadi kadang-kadang ucapannya selamat Natal, selamat Natal dan tahun baru. Nah, itu inggih. Inggih. Asal bisa mau ucapakan. Ya lah inggih. Selamat Natal. Nah, aja apa kada usah. Ya lah, nah inggih. Biar hayanya anak Natalan jangan diganggu. Nah, inggih cuma kita kada usah mau pati. Hendak juga tadi apa? Aja selamat gatal dan tahan garuk. Nah, itu yang bisa. Inggih. Aja sudah. Nah, jadi kita menghormati aja. Nah, inggih. Jadi cuma kalau syariat tadi seandainya kita bajiran bertetangga lalu orang kafir matinya dilihatkanlah saburuk-buruknya kada boleh. Jadi apa? Dimandiakan, dikapanakan, ya dan dikuburakan. Nah, cuma itu haknya tah. Nah, ini cuma disembayangkan kada. Nah, kemudian lagi apa orang nang mati syahid. Nah, kan di kitab itu ada 3 macam, ada syahid dunia, inggih ada syahid akhirat, ada syahid dunia akhirat. Nah, cuma itulah inggih. Ada ngarannya mati syahid dunia akhirat. Inggih itu orang yang mati syahid dalam peperangan membela agama Islam. Inggih entah orangkah hendak menghancurkan agama kayak orang bahari itu, atau hendak misalnya apa berperang supaya apa menambah agama luas misalnya kayak bahari itu lah zaman Rasulullah berperang demi agama tadi mati ngarannya mati syahid dunia akhirat. Itu cuma dikapanakan dan dikuburakan, tiada dimandikan, tiada disolatkan. Nah, itulah yang bahari tadi tetap ingin dikapanakan nang selimbu-limbunya darah tadi, pakai bajunya nang berdarah tadi sudah kada boleh diganti kalau dibasuh, dikapanakan. Kenapa garang? Karena di kitab menerangkan itu kan jadi saksi baginya kan di akhirat. Aku memperjuangkan agama Allah, ini pangbuk saksinya. Ya kah? Ini pangbuktinya. Pakaian berdarah-darah. Nah, itu jadi saksi kayaknya. Adapun lagi apa mati syahid dunia. Itu orang yang berperang juga bahari cuma untuk harta ganimah. Inggih, artinya harta peperangan, artinya Islam sudah tinggi, coba berperang lagi agar apa agaran harta ganimah. Ngarannya harta peperangan. Nah, yalah inggih kada agama Allah sudah tinggi, cuma karena ada berperang pulang kayaknya hari itu. Nah, itu artinya mati syahid dunia. Sama sifatnya cuma dikafanakan dan dikuburkan. Nah, kemudian ada ngarannya mati syahid akhirat. Angka 3. Nah, ini mati syahid akhirat itu contoh sederhana orang mati menurut ilmu, mati dalam keadaan ibadah, mati dalam keadaan zikir kepada Allah, mati inggih atau mati dalam keadaan misalnya ampun maaf tinggalam tabakar ya kah. Nah, inggih apalagi mati beranak ya kah. Nah, inggih itu berarti mati syahid akhirat ngarannya. Inggih artinya apa? Arti syahid itu apa? Dapat keampunan kayak di akhirat. Tuh, syahid akhirat ngarannya dapat keampunan di akhirat. Kewajibannya kayak biasa juga. Cuma artinya syahid akhirat dapat keampunan di akhirat. Kewajibannya tetap dimandiakan, dikafani, disembahyangkan dan dikuburkan tetap. Cuma ngarannya syahid akhirat. Nah, mungkin nang ketiga inilah nang kawa kita usahakan. Inggih hendak mati tinggal maka ada maksudnya mati menurut ilmu kayak itu nah. Nah, inggih mati dalam keadaan ibadah, inggih mati dalam keadaan sembahyang ya le inggih bagusnya nih mati dalam keadaan berzikir itu bagusnya. Nah, itu yang kita usahakan kayak apa mau usahakannya jangannya tahu apabila mati jadi mati jangan malaikat nih tang hari nih jadi mau jam 11 sampai 1 kan berzikir la ilaha illallah
jakanya tahu. Nah, coba pertanyaannya kada tahu kayak apa mau usahakannya apa mun kada tahu mau usahakannya ketika seseorang mati inggih bila mana apa nang rancak inya gawi itu usaha kita inggih rancak menuntut ilmu insyaallah dalam menuntut ilmu kayaknya rancak baca Al-Qur'an insyaallah dalam baca Al-Qur'an rancak sembahyang insyaallah sembahyang ada matinya nah itu usaha kita nang kaya guru Saman mulia kah? Ya guru Saman mulia. Yalah inggih mati dalam keadaan sujud. Ya, nah ini kenapa tadi? Karena kisahnya beliau memang katuju sembahyang. Amunnya sujud tuh lawas sujud tuh. Meninggalnya apa? Ketika sujud juga pas sembahyang subuh. Yalah guru Saman mulia tah. Nah, jadi kayak itu usaha kita yalah inggih bukan bahasa kitanya apabila lah hendak mati hanya diusahakan kada usaha kita melewahinnya. Inggih anak-anak secara apa meninggalnya nah inggih secara bagus apa nang bagus tadi usahai mulai damini kenapa garang karena meninggalnya kita karena seseorang inggih seperti apa nang rancak inya gawi nah kita nih alhamdulillah menuntut ilmu mudahan istiqomah lah inggih kita baca sholawat mudahan istiqomah nah apa tadi harapannya mudahan dalam kaini juga meninggalnya yalah inggih aja seandainya kita inggih di rumah kalau dok ilmu meninggal di rumah juga cuma kita kan sudah berniat inggih tuntung kita majelis kebaikan nang kaini nih untuk ilmu ke majelis salawat ke majelis zikir tuntung berniat pulang di hati ya Allah ulun nah mudahan panjang umur ulun nak berniat pulang minggu kaina membaca salawat minggu kaina menuntut ilmu minggu kaina membaca zikir berniat terus misalnya kan sampai seminggu mati ditulis dalam keadaan ibadah menuntut ilmu nah itu ya kan kita kan kerja berniat pulang bukannya tolak pulang ya kan itu berniat sebenarnya cuma kada bastilah menyembah istilah bagus lagi tuntung ilmu berniat pulang di hati nah yalah inggih macam itu tagawi alhamdulillah mun kada tagawi pang auran sekalinya tetap dapat pahala sudah pahala berniat nah inggih yang jelas kita mudahan husnul khatimah barataan lah nah inggih nah inggih itu mati syahid tadi kemudian lagi ada permasalahan yang meninggal dunia masih halus adalah yang halus tadi bahkan di dalam parut ya itu lain pulang inggihnya sedikitlah kita tambahan kalau nang di dalam parut pun maaf kauguran ngarannya yalah inggih nah bila mana kauguran cuma berupa darah aja berupa daging aja biasa aja lagi berarti nang sebulan 2 bulan aja nah kauguran inggih itu maka sunat dikuburakan sunat dikuburakan dibungkus bang ada dimandikan pada ada juga jadi dikuburakan sunat saja inggih seandainya toh inggih di rumah sakit dibuang orang ada apa juga karena sunat nah itu adalah kemudian bila mana bebentuk sudah cuma kada sempurna bebentuk sudah kada sempurna ampun maaf misalnya tangannya sabalahan hajanya misal tah inggih keluarnya kauguran nih maka sunat dibungkus dan dikuburkan tambah dibungkus cuma kada kayak kapan juga dibungkus biasa dibungkus lah Allah alam kita serah aja bungkusnya kain apakah cuma kada kayak kapan nang 3 lapis tenang 5 lapis kada inggih sudah karena bentuknya kada sempurna nah sudah kalau bila mana inggih sudah 4 bulan inggih sempurna cuma kada garak ketika keluarnya nah inggih artinya kadada ciri kehidupan jaka menangis bagarak manggetar itu hidup marahnya pas keluar lah ini kadada lah cuma sempurna kan untuk nangar 4 bulan udah sempurna cuma kadada ketika keluar ciri-ciri kehidupan apakah cirinya menangis kah bagarak kah manggetar kayaknya batuk kah misal atau ada ciri kehidupan nah kadada lah cuma sempurna nang wajib lawan inya mandi kapan lawan sumbahi lawan dikuburakan 3 aja karena inya kada hidup nah nggih jadi itu aja kalau nya kada hidup 3 aja mandi kafani lawan kuburakan nah bila mana inya hidup sawat menangis kah inggih bagarak kah biar satu mata bagaraknya berarti hidup maka keempatnya juga kayak orang ganal menyembah ya memandiakan mengafani menyembahyakan dan menguburakan paham ya leh nah itu
Inggih kalau baik kena misalnya inggih tatamu macam itu wallahu alam lah. Jadi ada caranya. Inggih bila mana masih bubukuan biasa saja darah sabubuk aja itu sunat dikuburakan. Inggih bila mana membantuk cuma kada sempurna inggih sunat dibungkus dan dikuburakan. Bila mana sempurna bentuknya cuma kada bergerak kada hidup keluarnya itu wajib dimandiakan. Inggih napa? Dikapanakan dan dikuburakan. Amun bergerak sama hidup tambahi menyembahyangkan kayak biasa juga. Nah, inggih. Nah sudahlah inggih. Macam-macamnya Tuhan ya Allah inggih nang kata-katanya ya Allah inggih memberikan kesabaran bagi keluarga nang meninggal nih apalagi lagi halus lah inggih sadih luar biasa oleh cuma di zaman Rasulullah kayak itu juga ada di zaman Rasulullah sahabat sadih meninggal anak halus ya le inggih halus meninggal inggih baru dilahirkan kah meninggal ya le inggih sadih benar luar biasa memang sadih ya Allah inggih cuma jare Rasulullah apa mahibur wahai sahabatku apakah ikam kada senang kada gembira karena inya menghadang ikam karena di pintu surga masyaallah jadi itu kegembiraannya nih lah inggih lalu apa kan inggih Tuhan tuh maha adil yang lagi sayang-sayangnya ya lagi nang apa cinta-cintanya ini kemudian diambil oleh Allah bukan seambil-ambilnya aja digantiakan pulang kabar gembira karena ada aja di akhirat kena inggih bahkan le kisahnya kenapa para anak-anak nang meninggal belum balik nih ya yang belum balik meninggal dunia ini karena mahadang di akhirat lah karena ada daun inggih pohon kenal daun karena gugur daun tuh apa daun tuh ada ngaran nah ngaran tuh apa ya ngaran nang hendak meninggal dunia nih nah di hatinya kalau kuitan nah cerita inggih jadi namanya kuitannya karena dihadanginya nah inggih di padang mahsyar inggih karena ada kisahnya kenapa kekanakan yang membawa talam yang isinya makanan minuman sagan siapa sagan kuitannya nah cerita inggih yang terakhir tadi apa mahadaginya di pintu surga jadi bahasa kitanya Tuhan tak mengambil ya sadih ya lah cuma Tuhan menggantikan yang bagus lagi habarnya inggih jadi kita napa hati kita tuh napa terobati lah nah walaupun sadih juga nah itu habar gembira itulah Allah Ta'ala maha adil ya kah nah kada kawaya kalau sudah Tuhan mengambil sudah cuma habar gembiranya ada nah jadi kada berterus-terusan sakit hati Tuhan maha adil lah nah inggih inggih gantiannya lah anggaplah ganti walaupun tidak tergantikan cuma ini kabar gembira lah nah ya inggih nah kaita nah sudahlah nah inggih kemudian tadi Pak pasal yang ke-14 mengenai salat jenazah lah nah inggih jadi ketika meninggal dunia ada kewajiban marinya sembahyang jenazah. Nah tambahan kembali ujar ulama annal mauta a'zamul masaib bahwasanya kematian itu sepaling besar musibah ya inggih ujar ya inggih baik orang keluarga atau diri sendiri itu musibah benar napa tadi artinya sesuatu yang jujur sesuatu yang kita kada kehendaki benar kita indah hilang sandal kita indah hilang duit cuma indah lagi mati ya nah berarti kan musibah benar nih nah berarti ini sesuatu yang kada kita ingini benar kita lain orang wali itu hendak mati ternyata istilahnya kita ini indah benar mati lalu ngarannya musibah yang paling genal adalah kematian nggih wal ghaflatu anhu a'zamu nah nggih dan lupa lawan mati itu lebih besar daripada kematiannya nah jadi yang punya meninggal atau sudah musibah benar jangan sampai lupa lawan kematian ulang karena itu musibah lagi kenapa tadi karena kematian pasti ada pasti datang nang lupa ini nah lah ini kada ingat mati itu nang musibah nang paling kenal sebenarnya lah ini kalau mati itu nyata datang udah diingatakan nggak pasti datang cuma nang lupa lawan nang kematian nih lupa nang sagan imbah mati nih itu nang musibah nang ganal lagi kenapa garang karena ini panantuannya imbah mati kena apa nang disangok apa nang dibawa ini apa nang sagan menyamani imbah mati nah itu nang jangan sampai lupa lah inggih jadi kalau kita nih takutan kematian inggih
kita nih mengatakan kayak apa mati, nang lebih diingatakan lagi kayak apa sang imbah mati. Ya kan? Enggak, kenapa kan? Karena mati itu pasti datang. Enggak diingatakan, nggak diingatakan, nggak dikehendaki, kalau dikehendaki kamu sampai sudah waktunya, sampai sudah harinya, pasti mah ada kau ditambah-tambah, ada kau dikurang-kurang. Nah, cuman yang kita ingatakan bebenar, napa aja deh adalah ingat awan kematian, ingat lawan apa nang dibawain mbah mah mati itu nang nyata. Lah, enggak. Jangan kan kayak apa aku mati lah, enggak baik juga kah, nyaman juga kah, sakit kah, rahat apa lah kalau mati kan usah diingatkan itu. Istilahnya tah, enggak walaupun itu bagus cuma nang diingatkan nang apa sangu aku imbah mati kayaknya. Inggih selamat juga kah aku imbah mati kayaknya itu diingatakan benar dah. Nah itu lebih makanya tadi ingat lawan mati musibah nang ganal, lupa lawan kematian lebih besar daripada musibah tadi pulang. Nah jadi jangan lupa lah kita, jadi bagus saja. Kalau kok lah inggih nang paling banyak mendurung kita kebaikan, nang paling banyak nih kita kawa beibah lawan Tuhan pandurungnya napa nang paling kuat ingat lawan mati. Pandurung benar. Amunya pandurungnya nasi bungkus, pandurungnya itu. Apalagi udah makan aku jadi kuliah tolak karena aku udah makan, han pandurungnya nasi bungkus. Pandurungnya duit, misal bagi duit tuh orang pandurungnya duit, pas takana cair kuliah aku cair aja jar. Bapak mah enggak dinang bayar nang 5.000 10.000 tuh aja. Han, inya pandurungnya duit. Ya kan? Nah, ini coba pandurungnya ingat lawan mati. Itu pandurung nang kuat itu. Nah, inggelah, ingge kada bagaduh tuha anom. Nah, anom jadi harus ingat lawan mati juga. Ingge apalagi nang tuha. Amunnya nang tuha kada ingat lawan mati lagi apabila. Yalah ingge sarabair sudah. Ya, rokon air aja guru bakri sudah. Ya kah, mata kaur. Yalah ingge, makanan bubur. Ingge apa lagi bajalan tamar tamundur. Ingge sudah memaraki liang kubur, han kada ingat aja lagi sebuting lagi napa huban bambur. Ya kah, nah inggih han kada ingat aja lagi lawan mati macam itu tah. Nah nang anu mah jadi sudah ingat lawan mati. Nah apalagi nang tuha nang bigas jadi ingat lawan mati, apalagi nang garing sambil bigas tuh ingat bener itu. Nah ya lah inggih. Nah ya, payusannu kasratu zikrihi, maka disunatakan akan banyak mengingat mati kita lah. Karena itu pandurung ibadah yang paling kuat pian lah. Inggih kita mengatakan mati. Itu pandurung ibadah hakun doa ibadah hakun tuh rancak menggawi. Nah inggih itu kenyataannya apa? Lihat aja majelis kebaikan atau tempat-tempat kebaikan yang paling banyak nang tuha. Kenapa nang tuha banyak ingat mati? Nah anum kalau dihitungnya, kenapa? Karena anum ini banyak lupa lawan mati. Inggih di antara lupa lawan matinya sihat, ini anum pang. Nah, lalu napa inya lupa jadinya aku saja umur lagi. Inggih ada paparakan mati, nah itu pang salahnya tah. Nah inggih cuma itu pang kenyataannya karena banyak nang tuha. Kenapa? Karena nang tuha banyak ingat lawan mati. Itu pandurung ngarannya berarti leh, pandurung. Nah inggih pandurung lah. Nah inggih. Nah sudahlah, nah inggih itu napa diantara inggih hikmah ya lah inggih daripada ingat lawan mati antara diantaranya pandorong kita baik ibadah. Makanya kita bagus malayat orang mati ya kah inggih, karena ada orang meninggal dunia didatangi ya kah inggih, kemudian malayat inggih misalnya napa memahami kayak itu juga kok malah inggih suatu saat kena diumakan dilanggar tuh kadang ngaran gua karena satu saat kena ya pasti tah ya kah pasti tuh satu saat kena nang membawa aku ke kubur karanda nih. Nah inggih makanya orang bahasa dia sudah kain kafan tuh ingat benar mati tah ya kah inggih bahasa dia sudah perlengkapan dan sebagainya inggih itu ingat lawan mati bagus tah. Ini kadang ya aku takut tentang itu jagus ya inggih misalnya apa makin cepat mati kadangnya kalau bercepat ini tetap aja waktunya. Inggih. Nah sudah jadi ini jelas ingat lawan mati. Nah ya, cuma ingat lawan mati itu insya Allah menambah ibadah, itu hikmahnya lah. Ingat lawan mati aja cuma karena menambah ibadah berarti kan dapat hikmahnya ngarannya. Nah ya lah inggih.
sampai ya Allah inggih menghadiri di kubur ya Allah inggih kayak itu kainnya dimasukkan juga kipit yang tempatnya ya Allah nah inggih kainnya kain kafan pulang nah macam itu bang sudah mengingatkan dah nah seorang pasti kayak itu juga kainnya nah cuma mun bibinian catatan inggih mun hendak matarakan di jauh-jauh aja nah kada usah bilang alih panambukan lalu jangan bukan orang bibinian aja nah inggih mun hendak juga matarakan karena kada disunatakan lah enggenya ngurus sunatan lakian naon lakian mah angkat menandu sarubahnya bibinian mah apa ada ya lah engge kada jangan bawakan nisannya aja mana kada ingatan pohon kambang aja engge cuma kana mun jauh-jauh juga tah nah ada separak-parak bener nah engge hendak juga nah sudah nah kita bahas langsung pasal yang 14 cara salat jenazah nah tadi sudah lapasnya lah ingin salat jenazah orang tua ini sudah balik itu tuha ngarannya leh nah ingin mun belum balik itu nang anum ngarannya kanakan nah ya lah ingin jadi orang tua nisbah umur lah nah ini karena orang tua ada tuha itu nisbah umur lamun sudah balik berarti tuha ngarannya nah kita nih lah tuha berarti sudah ngarannya ada juga tuha itu napa biarpun kadang-kadang kada tuha lagi orangnya cuma nisbah ilmu kehormatan tuha juga buktinya apa dituha akan orang dia nah walaupun anum ya lah ini tetap tuha juga ngarannya dituha akan orang nah ini jadi sudah napa tadi kembali lapas niat salat jenazah nah lapasnya lah nah ini usallinya nah sudah menang orang tuha ini sudah balik tadi usalli fardhu kifayati ala hadhil mayit atau hadhihi al mayyitah arba takbiratin imaman atau ma'mun lillahi ta'ala niatnya dalam hati aku sembahyang fardhu kifayah atas ini mayit laki-laki atau mayit perempuan 4 takbir jadi makmum imaman atau makmuman karena Allah ta'ala itu niatnya ini memang boleh aja sebenarnya lakian karena manggawi atau bibinian karena manggawi boleh sebenarnya lah inggih cuma di wadah kita inggih kada main bibinian ya kah karena banyak kada main lakian ada aja ya kah nah inggih cuma karena pian kalau kita agak kayak di masjid Matapura kah kan lah kadang-kadang sembahyang wajib tah inggih sembahyang kifayah ada rajin saikung badua nah kalau manggawi kena empatan juga nah inggih nah lapas niat salat jenazah anak-anak nah balain nah, jadi laki-laki nang tuha lawan anak-anak balain niatnya usalli fal kifayati ala hadzal mayit at-tifli atau hadhihi al-mayyitati at-tiflah arba takbiratin lillahi ta'ala niatnya aku sembahyang fal kifayah atas ini mayit anak laki-laki atau anak perempuan 4 takbir karena Allah taala ini mun lalakian karena meninggalnya kakanak-kanak nah nggih jadi ada berbuat tifli atau tiflah nah nggih 4 takbir karena Allah lapas niat salat gaib nggih salat gaib ini nggih nang kada mayitnya nah cuma syaratnya karena misalnya kita sembahyang gaib keluarga di mana aja keluarga di Banjar nggih teleponnya apabila nang situ menyembahyakan apabila nang artinya sudah suci nih sudah memandi sudah dikapani apabila nggih rencana zuhur jam 11 sudah siap aja jam 11:30 sembahyang gaib bisa jangan karena sembahyang gaib sampai jam 8 di balung di apa ya di situ aja jangan lah nah nggih jadi sudah suci nah nggih dan sembahyang gaib itu boleh aja bahkan sampai sudah dikuburakan di muka kubur boleh sembahyang gaib nah lah nggih boleh aja tah nah nggih misalnya tah nggih mangagawi nang macam tadi boleh aja nah nggih artinya kalau ada mayatnya nah nggih boleh gaib usalli fardhu kifayati ala mayyitil ghaib atau mayyitatil ghaibah nah nggih bahkan karena boleh disambat ngarannya si anu bin si anu mun kawa nah nggih mun kada kawa kada usah ada takbiratin lillahi ta'ala niatnya aku sembahyang fardhu kifayah atas ini mayit siapa yang gaib 4 takbir karena Allah taala sebut namanya pada titik-titik jadi sebut ngarannya tadi ini anak bangaran saja aku sembahyang mayit anu bin si anu nggih karena Allah taala misal tah lapas niat salat jenazah secara umum bagi makmum nah nggih nah di sini secara umum usalli ala man shalla alaihi al-imam arba takbiratin fardhu lillahi taala ini semisal satu kada tahu lakian binian kan
Yalah inggih. Jakanya melihat misalnya, oh misalnya amunnya ampah higa kanan perabahnya nih anu karanda nih. Misalnya ini imam, berarti kepalanya di kanan imam. Berarti kan barabah kayak orang hendak guring lah. Nah, inggih kaita kepalanya di kanan sini. Nah, itu berarti bibinian. Nah, itulah amunnya rabahnya di kiri imam, kepalanya nih kepala si mayit nih di kiri imam, berarti itu lalakian. Nah, kan itu muntah melihat. Ini melihat kada pengumuman tadi juga kada mendengar juga asik pandiran aja bisa. Lah kada mendengar bapak kayak apa sembahyang mayitnya. Nah, ini nak umum pakai. Usalli ala man shalla alaihi imam arba takbirat fardalihi ta'ala. Niatnya sajaku sembahyang atas mayit yang mensembahyangkan imam 4 takbir karena Allah Taala. Artinya bahasa kitanya sajaku sembahyang mayit apa yang sembahyang imam. Itu bahasa kita tah. Ayah mantur imam apa yang disembahyangkan oleh imam? Pokoknya apakah? Lakian kah binian kana bagadoh? Inggih satu atau misalnya kebanyakan 2 kah 3 kah kadang-kadang kayak di Makkah tuh inggih 2 lalakian ya 2 bibinian ya 2 kakak-kakak macam kayak apa ini memang ganti-ganti itunya. Nah aja sembahyang atas apa yang disembahyangkan oleh imam. Nah itu aja niatnya. Inggih usalli ala man shalla alaihi imam sembahyang kifayah fardu kifayah atas sembahyangnya imam misal tah. Nah inggih terserah aja tah. Inggih ya memang seharusnya kalau paham diubah-ubah damirnya kayaknya. Nah, cuma kada paham bang aja udah inggih seadanya aja yang apa yang disembahyangkan oleh imam aja sudah. Nah inggih lakian kabinian kah 2 kalakian binian. Nah kada jadi masalah tah. Nah sudah. Nah, kita bisakan lah. Bacaan di dalam salat jenazah dengan 4 takbir. Setelah takbir pertama membaca Al-Fatihah tanpa doa iftitah. Alpa misalnya Allahu Akbar kabira. Mana kada tahu sidin. Inggih, kada baca doa iftitah langsung Fatihah auzubillah atau bismillah langsung Fatihah. Nah, kemudian lah salat jenazah karena isinya doa itu boleh dalam keadaan kada berwudu sembahyangnya. Boleh. Bukan jangan kada wudu terus, cuma boleh. Nah, boleh. Kenapa alasannya? Karena isinya doa. Karena kalanya sembahyang itu karena yang dinamakan sembahyang yang wajib suci wudu bila mana ada sujudnya. Ya, jadi mau sujud biar nang kada kayak sembahyang sujud tilawah, sujud sajadah, ada sujud syukur kan ada sujudnya kan. Padahal kan ada Fatihah kada apanya, kada ada rukuknya, cuma sujud syukur karena ada sujudnya wajib dalam keadaan suci. Nah, adapun sembahyang fardu kifayah kada ada sujudnya. Rukuh aja kada ada. Nah, jadi takbir Allahu Akbar 4 kali, Allahu Akbar 4 kali tah. Nah, inggih. Itu hati-hati itu paling hati-hati itu nang sab pertama aja. Kenapa garang kalau pindah rokok? Karena kan hayal amun sab kedua kada mungkin kan menjunjungi apa tarampak burit orangnya rapat. Nah kan itu jarang sedikit tatipo nang di muka nih hati-hati benar pian. Nang ulun ranyana kalau pindah hayal Allahu Akbar tang rokok supan nyala enggih cuma ada aja lagi ngar orang tua kenapa jadi rokok pian pak kecil aku jar bakawan bener lawan tadi jadi asa hormat benar itu nah ya lah enggih kadanya mau bang ada rokoknya. Nah jadi takbir aja 4 kali takbir Allahu Akbar. Takbir pertama baca surah Al-Fatihah. Kemudian setelah takbir kedua Allahu Akbar membaca salawat. Nah, salawat nang Ibrahimiyah. Nah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nah, salat Ibrahimiyah. Kemudian yang ketiga setelah takbir ketiga Allahu Akbar membaca doa. Nah, doanya apa? Allahumma ighfir lahu laha bibinian warhamhu warhamha wa'afihi wa'afiha atau wa'fu anhu atau wa'fu anha. Nah, ini boleh ditambah 3 situ boleh. Nah, itu handap aja. Boleh ditambah wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu wa aghsilhu bil ma'i wasalji wal baradi wa naqqih minan khata'i wa kama yunaqqas thawbul abyad min ad-danasi wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa qihi fitnatul qabr wa adzaban nar. Kalau mayit anak-anak itu doanya Allahumma ja'alha faratan li abawaihi wa salafan wa zukhran
وعظة واعتبارا وشفيعا وثقل به موازنتها وابرج الصبر على قلوبهما ولا تبتنهما بعده ولا تحرمهما أجره. Itu pun akan bertambah itu. Nah ini jadi kalau hendak ringkas saja, nah Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, itu ibadah takbir ketiga. Nah itu ringkasnya. Nah, ini panjang rajin. Biasanya di Makkah di Madinah itu panjang takbir ketiga tah. Ini panjang. Nah, ini di sini baca nang ini badatan. Nah kemudian setelah takbir keempat, sunat membaca doa pulang. Rabbana atina bisa atau Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tufinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wal ikhwan alladhina sabaquna bil iman ja'al fi qulubina ghillana amana rabbana innaka raufur rahim. Hanya salam ya kan. Nah ini cuma ini kalau di Makkah di Madinah biasanya takbir ketiga tadi panjang, doanya panjang. Sampai takbir keempat baru salam aja nya. Nah karena doanya sudah tadi banyak. Ada kita kan takbir ketiga doa, takbir keempat doa pulang. Nah kan kayak kita kan jadi masalah aja kada bingung kan. Nah udah ke Madinah takbir keempatnya kada ada doa lagi ada apa. Nah ini sudah di tiga tadi. Nah ini nah itu gawiannya, jadi 4 kali niat kemudian 4 kali takbir tadi. Nah jadi boleh aja tadi apa dalam keadaan kadaba wudu karena isinya adalah doa. Kemudian misalnya tertinggal salat takbir, ini kayak apa? Adakah masbuknya? Nah, misal imam sudah dua anak kedua nih, Allahu Akbar, seorang orang maju sandal aja nya. Kemudian jadi imam pulang Allahu Akbar, hanya seorang Allahu Akbar, itu tinggal 1 kali takbir. Adakah masbuknya? Kada ada masbuknya. Jadi bila masalah imam salam aja. Kalau belum angkat pulang Allahu Akbar, nah kada tahu pulang. Yalah, nah jadi kada ada masbuknya. Ini kada masbukan. Lah ini takbirnya kada. Apalagi membalap kada usah dibalap-balap lah. Kalau 2 kali Allahu Akbar. Allah kada usah seadanya aja. Nah, nggih. Nah, itu apa dapat tadi kembali itulah di antara kefarduan atas mayit yaitu sembahyang fardu kifayah atau salat jenazah. Nah, nggih. Wallahu a'lam. Nah, nggih. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Nggih. Nah, satu lagi lah yang kita perlu ingatan sebelum salat jenazah, itu nang dipentingkan diperhatikan juga sesuai di zamannya sahabat, yalah zamannya Rasulullah. Nabi itu napa kada hakon menyembah yang akan kecuali ada yang menjaminnya. Nah, itulah. Ya kisahnya napa di antara sahabat ada meninggal dunia. Lalu napa jan Nabi ada karena menjaminnya dahulu hutangnya apa dan sebagainya. Lalu Abu Bakar aku menjaminnya aja sembayangan aja. Nah kayak jadi penting kita baamanah bepadah lawan panitia lah atau keluarga seorang lah ingin supaya menyampaikan minta halal minta ridha jika ada hutang janji sebagainya kayaknya diwakilkan lawan si A si keluarganya sebagainya itu penting kita. Nah itu penting lah. Nah ini itu sebutin lah itu di zaman Rasulullah pernah macam itu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.